O ratou i Varanise, ratou sini vakabibitaka na French Polynesian, o ratou sini vakabibitaka kevaka e dua e vuli mai se sini vuli mai. Ratou tamata cava ga ra via mai lewena, ra qai mai. Ia vinaka, ni bula vinaka na turaga kei na marama, o ni sarava tiko mai na Vakariba Malamala ena gauna cava ga o ni sarasara tiko kina oqo. O ni na raica tiko na video oqo, dua na cauravou dabe toka oqo, da na kerei koya me vakamacalataki koya mada vakamatailalai vei kemuni. Bula vinaka Pita. E, bula vinaka Mike, vinaka vakalevu. Vakabula tiko yani vei kemuni na vakarorogo tu mai, vakabula tiko yani vei noda. Yacaqu ga o Pita Seveti Vunilalo, me yabaki 30. Au gone ni Solomoni, vasu i Rewa. Au mai qaravi itavi tu i Varanise, au yaco mai Varanise na 2008. Au mai lewena na mataivalu na French Foreign Legion. Mai na 2008 ki na 2018. Au sa biubiu mai na mataivalu, oqo sa mai qaravi cakacaka tiko. Ka mai qito tale tiko ga dua na tauni lailai oqo voleka i Switzerland. Naka. Ni vakamacalataka mada, o a rogoca sara mada vakacava ni caka tiko na kere curu vua na mataivalu na French Foreign Legion? Noqu a rogoca na baleta na mataivalu oqo na French Foreign Legion, e yaco sara tu ga vakasauri vei au. Au a sega ni plan-taka tu meu se au tadra tu niu na mai lewena tu dua na siga. Io, na kena yaco na ka kece oqo, yaco sara ga mai Viti. Oti ga mai na noqu fomu ono e Dudley High School. Au a qai sara FIT, se FIT kina i liu, e. Au lai cakava tu dua na course ni ka ni baqe i FIT. Dua ga na gauna neimami cegu lekaleka ya, keitou vasigalevu tiko, cavi mai dua noqu itokani. Cavi ga mai, solia sara vei au na website ni French Foreign Legion. Io, au sega sara tu ni kauwai kina, au vakaweleweletaka sara tu. Sa au mani taura sara na website ya. Au lai vakaraica sara tu vei na internet shop, na internet shop, e. Au vakaraica sara tu, tiko vua, ka tovolea tu mada ga, e. Sega, au kauta sara na website qo vei noqu cousin, gone ya noqu cousin na cakacaka tiko kina i vata kei ira tu dua na turaga, dau vukei ira vakalevu na dau ira na veisasaga mai vaka i valagi. Me vakasalataki ira, o Ratu, o koya e cakacaka tiko vei iratou na British Legion, io, na British Legion. Na gauna nikua, e. O rau sara, o rau qai vukei au, o koya vata kei noqu cousin ya. O rau qai, o Ratu sa qai vakamacalataka vei au baleta na ka ni mataivalu, na ka kece vaya. O rau sa qai vukei au na kena volai ga mai noqu ivola. Volai mai noqu ivola, au kerea vei noqu cousin me vola mai noqu dua na ivola vei iratou na Legion, vata kei dua na ivola vei iratou mai na England, na British Army. Au apply mai vei rau, au volavola mai vei rau, qai reply ni sa so mai liu noqu ivola o ratou na French Foreign Legion. Ratou sauma ga mai na noqu ivola ya, au nanuma sara tu ni na, kila, au sega sara ni veika kauaitaka sara tu. Au oti tolu na vula o ratou qai sauma mai noqu ivola. Au tiko i vale sa lako yani o tinaqu sa tukuna sara vei au, i Pi, qori na dua noqu ivola lako mai. Au nanuma sara tu ni noqu result ni FIT. Sa sara tu ni veikauaitaka. Au tiko dolava sara ga na noqu ivola, au raica na ratou sa sauma lesu noqu ivola o ratou na French Foreign Legion. Au sa tu cake sara ga mai, au sa vakaraitaka vei noqu qase. Au sa tukuna, raica qo na, au a saga lotu vata kei Sita, i Sita noqu cousin. Na sasaga qo keirau a volavola vei iratou na British Army kei iratou na French Foreign Legion. Ia qo sa ratou sa reply mai qo na French Foreign Legion. Kevaka e donu vei kemudrau, kerekere vakabibi mo drau vukei au kina, mo tou saga vata na sasaga qo, baleta qo ni dua na opportunity ena loma ni matavuvale. Vaka kina au, na au ulumatua mai neitou loma ni vuvale. Au sa vinakata sara ga meu sa cakacaka, meu vukei iratou na qase vata kei iratou na taciqu. Tekivu sara ga mai ka mai. Na apply vua na French Foreign Legion, o apply ga online? Io, gauna qo iko, ni baleta ni na, kila na sa technology, na kena sa veisau, sa toso cake sara na kaukaua ni technology ena gauna nikua, e. Keda sa rawa ni da apply ga qori vei na, da rawa ni volavola mai vei iratou online. Se me da raica levu na tiko ni tukutuku na baleta na mataivalu qo, tiko kece vei na internet, nodratou website. Ia noqu se cakava mai, au volavola sara ga mai vei iratou, e. Ka ga na dau cakava tu i liu, e. Na volavola na peni, na pepa, sa na qai vakauta, e. Ia nikua sa da rawa ni, au vakabauta nikua keda rawa ni sa email ga mai vei iratou. Sa da na qai rawa ni waraka tu na cava ratou tukunai. Okay, Pita, ni sa set, sa kau mai na ivola, sa ratou volavola mai vei iko, na step cava tarava iko sa qai cakava? Na cava sa qai tarava? Oi, vinaka mai, io. Sa yaco mai vei au na ivola, au sa vakaraitaka vei rau noqu qase, rau sa vakadonuya. Oti sara ga ya na ivola ya, keitou sa qai lako vei na embassy me caka vakacava na visa ni noqu lako mai, me kena lodge-taki na visa. Keitou sa qai lako na French embassy, keitou lai vakatataro. Ratou sa qai vakamacalataka mai, ratou solia mai na criteria kece na cava me gadrevi, baleta na kena saumi na vodovodo, na accommodation i Varanise, na kena book-taki na hotela, io, so na ka, vata kei na sede tale ga me na tiko vei iko na gauna iko yaco mai kina i Varanise, kila, baleta me rawa ni o mai bula tu kina na loma ni gauna iko mai tiko kina i Varanise. Na ka kece ya ratou na vinakata mai na French embassy. Na ka kece ya, keitou lai cakava sara ga mai ga vei na ivola ko ratou vakauta mai vei ratou na French Foreign Legion. Lako ya, keitou lai cakava gona neitou visa. Qai kila na gauna ya se dredre na caka ni visa, e. Ni levu na taro e tarogi, na vu ni cava, cava na vuna iko via lako kina, se na mataivalu cava qo, ni gauna ya se bera kilai levu sara kina na French Foreign Legion. Vei na ivola vata tale ga ya, sa qai cakava kina o noqu qase na nona FNPF, o tamaqu. E kere kina cakava kina na FNPF, baleta me rawa ni saumi kina noqu vodovodo me noqu qai mai. Ko sara ga ya mai. Na nomu, o kila ni o yabaki vica qo, iko sa yabaki vica tiko kina na kena sagai tiko qo mo qai? Au sa qai yabaki 17 veimama. Au sa qai vura yabaki 18 tiko na kena sagai tiko. Balebale se dua na cauravou gone sara kemuni, nomuni sagai tiko qo moni qai. Ia, na nomu qai Varanise, e dua drau salavata, dua e kau tikotiko se o iko qai duadua sara? Oi, mai, keu qai duadua sara ga mai. Ni sa qai matai ni gauna meu biubiu mai kina i Viti. Se ka vou kece sara tu ga vei au na ka kece. Meu vodo mai dua na wavuka, meu biuti Viti mai, meu qai mai, qai sara ga mai dua na, kila, matanitu levu, e. Dua na matanitu levu i vuravura, Varanise. Sa qai matai ni gauna, qai vaka ni dua tani nodra vosavosa, dua tani nodra bula. Se lako tu mai, se lako vulagi sara tu ga mai, se da sega sara tu ga ni kila dua na ka. Okay, na sa qai, e taura e vica na kena dede, na kena process tiko na pepa ya, me baleta nomu visa? Dua na gauna vinaka na kena taura tiko, na kena caka tiko na kena process tiko noqu visa, e. Baleta tou vinakata sara ga levu na kena vakadinadina. Baleta noqu vinakata na mai lewe na mataivalu qo, o ratou na embassy, e, o ratou vinakata sara ga na levu na vakadinadina. Oya vaka kina na FNPF ni ira noqu qase, me na kena lai caka, na kena saumi na vodovodo ni waqavuka. E taura tiko beka rua na vula, vaka vei au rua kina tolu na vula, kena ni tou saga tiko, io. E vaka au sega ni cala, e. Io, voleka tiko ni rua na vula. E kena caka tiko kece tiko na ka qo. Vici cake ke, vici cake ka, lai book-taki ko qo na hotela, sega ni cancel-taki, baleta na kena veisau na date. Ka kece, e taura sara tu ga levu na gauna. Io, vakavinavinaka sara ga ni qai mai rawa, e. Na gauna keitou cakava kece kina, qai mai rawa na gauna rawa kece ni sa tu kece na ka kece o ratou vinakata mai na embassy. Okay, na gauna sa mai rawa kina, o sa qai Varanise. O iko, o qai sara i vei? I vei na vanua i Varanise, mo na qai yaco kina, baleta ni o se cauravou gone sara. O yaco i Varanise, o lai lako sara i vei, na keba cava, vei na vanua mo qai kina? O, vinaka mai. Gauna au vuru biubiu mai kina, o momo, ko gone vei tinaqu, o koya, gauna ya a tiko tale ga kina British Army. O ratou qai base tiko i Dülmen. I Dülmen dua na tauni lailai i Jamani. Na gauna au sa vuru qai tiko mai kina, sa qai vakaraitaki mai vei koya niu sa na qai mai. Sa qai tukuna mai o koya me na mai tavaki au na airport i Parisi. Draiva sobu mai Jamani i Parisi. Au yaco mai Parisi, mai tavaki au na airport, mai kauti au cake i Jamani, lai dua na macawa tu vei koya. Me lai brief-taki au baleta na bula ni mataivalu, e. But niu noqu lako tu mai au sega sara ga niu kila tu na bula vakamataivalu, se dua sara tu ga na ka meu kila tu. Au lako mai au sa qai, o koya vakamacalataka vei au na cava dau caka, loma ni dua na macawa. Vakamacalataka kece vei au o koya na bula vakamataivalu. Oti dua na macawa ya, sa qai draivataki au lesu tale mai o koya mai Dülmen, e Jamani, qai draivataki au sobu tale mai Lille. I Lille voleka tiko ga na north of France, e? O Lille na north of France. Dua tale ga na tauni levu i Varanise. O rau veivolekati tiko ga na, voleka ga na border i Jamani. Tiko i ka dua na recruitment center. O koya sa qai mai talai au i ka, meu mai recruit i ka. Matai sara ga ni vanua au recruit kina au mai Lille. Mai ki. Mo koya sa mai biu tiko ga Lille sa drau veitalatala sara, sa lesu tale. Io, io. Ni biu tiko mai talai au ga i Nîmes, oti ga sa va na daku lesu tale me sa lai qaravi tale i Jamani. Sa qai tekivu sara ga mai Lille, sa qai duadua sara ga mai. Mai Lille, tiko vaya na dua na recruitment center mai Lille. Au sa register mai kina. Tiko ga au sa qai kau, vakau sobu mai Parisi. Parisi ko tiko kina na dua tale na regiment, na regiment qo. O koya dau caka tale ga kina na intake vei ira kece na via jointaka na the French Foreign Legion. Kevaka ra yaco i Parisi, Fort de Nogent, ne? Fort de Nogent na yaca ni regiment qo. Vanua ya na rawa ni keda rawa ni lai sign up kece kina se meda lai register kina. Au sa qai vakau mai kina. Nomu sa yaco mai ya, sa qai, e vei na vanua sa qai tekivu kina so na nomu test, ka so na physical test. O, io. O, vinaka mai. Io. O koya, au sa yaco gona mai Parisi, sa tekivu sara ga kina. Au qai yaco ga mai Parisi ya, sa ratou taura sara ga na noqu passport, o ratou sa veisiko kece so na ka kece, ka vaka na, vaka so na ilavo e kokotu mai, se so na pepa, nomu official documents. O ratou vaka mo ratou taura, ratou taura kece. Ka tekivu sara ga mai ka na kena process taki ni dua e via curu na mataivalu. Ratou sa na vakatarogi iko kece na taro, kevaka iko dua na cala iko cakava mai nomu vanua, se ka kece nomu yabaki ni bula, mo vakamacalataki iko, o ratou taura kemu bibi, kemu balavu, o ratou vakadikeva kece na tiki ni yagomu. Tekivu ga mai na drau ni ulumu, yaco na butobuto ni yavamu. O ratou vakadikeva kece me kua ni dua na leqa tiko na tiki ni yagomu, kevaka me dua na mavoa lailai, se dua na tauvimate tauvi au tiko vaya. Ka kece a ratou cakava kece. Caka kece na matai ni gauna au sa qai yaco ni kina. Oti karua, katolu ni siga, o ratou sa qai, keitou sa qai tekivu caka test, na physical test. Sa qai caka tekivu physical test, o ratou via raica ga kevaka iko na tuvaki vinaka tu na tuvaki ni yagomu. Vei lima se tini mo chin up, mo press up, mo sit up. Sa me ratou raica tale ga mo ratou na caka vei iko na dua na tiko vei iko na beep test. Mo ratou raica ni nomu icegu e tu vinaka, e. Io, vakabauta vei keda mai noda, keda sa matau tu na cici. Na qito touch ga na caka tu qori, visi qori. Eda matau tu keda. Koya au lako mai ya, sega sara ga ni dua na leqa vei au na cici. Medical test, bau so na, io, bau so na ka e dredre o sotava na gauna ni test kece caka tiko vei iko? Na dredre ga au lako curuma tiko na baleta na vosa Varanise. Ni da lako tu mai ya da warai sara ga ni kila na cava ra tukuna tu. E vereverea sara tu ga vei au na nodra vosa. Koya sara ga ya na leqa au mai sotava na matai ni gauna, na nodra vosa, kena karua, na batabata, e. E keitou mai Viti, tou warai tu vei keitou na ni lutu mai Viti na snow, e. Noqu yaco tu mai ya, yaco sara tu ga mai na gauna ni winter, yaco donu sara tu ga mai. Lutu vinaka sara tu ga na snow i Parisi, i Varanise na gauna yaco mai kina, e. Dua na ka na batabata, sa qai matai ni gauna meu tovolea kina na batabata ka dina. Vinaka Peter, na dua na taro, na test kece e caka tiko qo vei iko, e caka tiko na vosa vakavavalagi se vosa vakavaranise? Vosa Varanise mai. Na gauna ga iko sa curu kina sa tekivu sara ya na vosa Varanise. Io, na qai so na gauna kevaka ga keda sega ni da vakatoro vinaka na ka na ivakamacala, sa qai tiko ga e dua na cauravou e rawa ni qai vakila me qai translate tiko, e. Na translate na qai caka ga na gauna ga ni interview. Vinaka Peter, daru lesu tale mada vua na itekivu ni veitalanoa oqo, a kaya ni o a apply online, e? Ni o a soli vei iko na website me baleta na French Foreign Legion. A rawa ni o tu interview oqo na nodratou website na French Foreign Legion? Io. Na nodratou website, kena vavalagi, baleta ni tiko na vavalagi e levu na veimataqali vosa, e. E levu na veimataqali vosa, io, na kena vavalagi na EN.legion, LEGION, io, dash, recruit, RECRUTE.com. Ni ko sa lakova oti kece na test kece. Ni sa oti, ni sa pasitaka kece ga na test, iko sa mataivalu sara ga sa French Foreign Legion, se dua tale na test iko na lako curuma mo na qai vakadeitaki? O vinaka Mike, io, e levu sara ga na test au lako curuma. Dina eratou e raica sara mai vakamatailalai na ka kece. Koya noqu yaco mai Parisi, au matai sara noqu test mai Parisi. Cakava noqu physical test, noqu medical test. Oti mai ka, au sa qai vakau sobu sara ga mai vei na, mai ka i mai Parisi, vaka me pre-selection, e? Vaka me digitaki mai kina o ira me ra cakava tale na vaka me phase two, e? Na phase one vaka mo caka mai Parisi, mo lako vei na phase two. Qai keimami pre-select-taki, ko ira na digitaki me ra tomana, ra lako sa ra qai lako sobu sara vei na Matha Regiment ko yacana tiko Aubagne, voleka tiko i Marseille. Dua tale ga na tauni levu Varanise. Sa me lako mai na south, e? Na south. Ko ira na sega ni rawata sa ra na lesu tale na nodra vanua. Io, au vavinakata, au kalougata niu mai rawata kece, au pasitaka kece na test ya, na physical test, na medical test, sega ni dua na leqa tu vei au. Oti ga au sa mani tomana sara mai Parisi, eratou sa qai vakoti au sobu mai, vakoti keimami mai kina digitaki i Marseille, i Aubagne. I Aubagne na yacana tiko vei keitou na cava qori, na yaca ni regiment qo na Foreign Legion Command, na Mother Regiment, i Aubagne. Na yacana tiko vakaVaranise na Commandement de la Légion étrangère. I Aubagne, na Mother Regiment, na vanua ya caka kece kina ka kece. Na lai caka tale kina nomu interview, vaqaqai na ka ke, na nomu bula, kila na bula ni tamata mai na nona vanua, se na nona bula tu Europe, na physical test tale, na medical test tale. E caka mada ga dua na test, vaka tu na test me testaki noda qavokavoka, e? Oi. Io. Ka kece qai mai caka i mai Aubagne. Aubagne ya na vanua sara ga me digitaki kina ko ira sa na qai rawa ni ra na lewena mataivalu, se ko ira ra sega ni na lewena me ra sa lesu tale. I ka au mai tu kina voleka ni rua na macawa, rua kei na tolu na macawa. Na kena mai caka kece tiko kina noqu test. Io, ni sa caka tiko na test, kila so na gauna eso era na warai ni rawata, e? Io. Ni sa da na fail. Ia, ni na warai ni rawata na test, sa qai caka vakacava? Lelevu ko ira saga era sega ni rawata, sa ra vakau lesu tale nodra vanua. Me sa tukuni vei ira ni ra sega ni ra lewena mataivalu. Io. Me ra sa lesu tale, io, ko e tiko ga, e qai tiko na kisi, ko ira na mavoa, e. Tiko ira na mavoa, ko me gauna sa ra na bula vinaka mai kina, ra lesu tale mai. Me ra mai tovolea tale. O, ia. Qai dua na mavoa vei iko, qai sa, io, mavoa qo keitou raica, sa na sega ni, io, tale na vanua, tale, io, sa veve set, qai rawa ni o apply. Io, qai lesu tale mai, mai apply tale, io. Okay, dua na au via kila tiko ga, ra via kila tale ga ra vakarorogo tiko mai qo na, e tiko na French Regular Army, ra mataivalu levu. Io. E, na French Foreign Legion o koya e mataqali mataivalu vakacava? Oi, vinaka mai. Mo vakamacalataka ga vakalekaleka, e. Na tiko ga o ratou na French Regular Army, qai tiko na French Foreign Legion, e. Na French Foreign Legion a buli na 1831, e. Buli, tekivutaka na mataivalu qo King, na King of France, e. Na yaca ni tui ni Varanise na gauna ya o Louis Philippe. O koya a tekivuna na mataivalu qo. O koya a cakava na mataivalu qo baleta me boostaka, me vukea na mataivalu i Varanise. E, kena ikarua me vakayagataki tale ga o ira na refugees, e, ko ra lako mai Varanise. Me vaka, io, me ra vakayagataki me dua na kedra yaga, e, i Varanise. Koya ko buli kina na mataivalu qo o Louis, o King Louis Philippe. Ena 1831. Io, na mataivalu qo, e, o keitou sega ni French Regular Army. Na French Foreign Legion e lewena tu na nikua e 140, na 140 na veimatanitu, e, 140. Era dua na kena vakaibalebale na gone ni Viti, na gone ni China, na gone ni Rusi, na gone ni Poland, gone ni Australia, gone ni Amerika, gone ni Igiladi. 140 e veimatanitu. E lewena tu na mataivalu qo. Io, koya gona keitou na mataivalu qo, keitou sega ni tautauvata kei ratou na French Regular Army. I kena ikarua, e levu tale ga ra vakataroga tiko kevaka era ni ra join-taka o ira na yalewa, e. Io. Io. Dau levu sa taroga tiko mai vei au, io, meu vakamatatataka ni nikua, e warai, e tabu, e, vei ira na yalewa. Baleta matai ni ka, e kaukaua na tereni, e kaukaua sara ga. E kaukaua na tereni, e dua tani tale na gedegede ni tereni keimami cakava na loma ni mataivalu oqo, e. E dredre sara ga. Ira mataivalu oqo, ira ga na tagane, ira ni ra lewe. O Pita, na gauna ni nomu sa test-taki tiko, na gauna nomu sa vakatovolei tiko, o veitaratara mai vale, o update tiko mai vei rau na qase? Warai Mike, na gauna au qai curu kina sa vaka e qiqo ne, sa e mada qo lako tu se bera kina vatalevoni. Sega, se vakatabui sara ga, vakatabui na veitaratara i vale se mo qirita e dua na wekamu se cava, e sega. Loma ni va na vula ni neimami basic training ya, sega sara ga na veitaratara i tuba. Baleta ratou vinakata tamata kece me sa focus sara ga na tereni, io, me keimami rawata, e. Keimami rawata oti na basic training. Okay, dua tale na taro Peter, na age limit, e? Au kila ni, oh, io. Io, tu so na mataivalu era vinakata na yabaki ni bula oqo. Kina, io. E, na age limit cava e dau tauri ena mataivalu oqo na French Foreign Legion? O, vinaka Mike. Na yabaki e tiko na loma ni 17 veimama, 17 veimama na yabaki ki na 39 veimama. Ko rau na, io. Na loma ni yabaki oqo, iko rawa ni join-taka, ke o yabaki 17 veimama, se me yaco sara ki na 39 veimama. E na 39 veimama, me na qarauna, me tuvaki vinaka tu na tuvaki ni yagoda, baleta ni via kaukaua toka na tereni. Io, vakabauta sega ni dua na ka e dredre vei keda gone iTaukei. Io, koya na age limit, Mike. Okay, vakacava na qualification, na ka vakavuli? Oi, oi, vosa tiko, Mike. Io, vinaka, Mike. Na ka vakavuli, kevaka e dua e ka vuli tiko mai Viti, e vaka me qori na, e vinaka kevaka koto tale ga mai na nomu certificate. Kevaka e dua e vuli tu, vinaka sara ga qori, qori vaka me dua tale na kena, cava qori, kena tukutukuni. Dua tale na advantage, kevaka iko na lako mai, kauta vata tiko mai vata nomu experience. Na ka iko cakava mai vei na civilian life, e vinaka sara ga, io, kevaka ira na sega ni vuli, sega ni leqa. O ratou i Varanise, o ratou sega ni vakabibitaka na French Foreign Legion, o ratou sega ni vakabibitaka kevaka e dua e vuli mai se sega ni vuli mai. Ratou tamata cava ga ra via mai lewena, era qai mai. O bau kila tu e vica taucoko na iwiliwili ni gone ni Viti era French Foreign Legion tiko na gauna qo? O keitou, Mike, dua, rua, tolu, va, lima, ono, vitu, walu. Eu noqu mai nikua, au kila tiko ga e 15 na gone ni Viti. Oi. 15, io keitou, ni keitou sa tiko neitou group, keitou a cakava dua na group, neitou, ratou na boys ni Viti ni tiko na Legion, e. Keitou cakava dua na group, sa ko ira ga na ka vou sa ra qai yaco mai. Keitou sa qai mai vakaleweni ira tiko na loma ni group, me ra qai vakamacalataki ira, keitou sa qai vakasalataki ira tiko, e. Baleta na bula na loma ni mataivalu. Io, ka ga au kila tiko, keitou vei 15. Keitou sega sara ni lelevu. Tou lewe lailai sara mai. Au raica, au rogoca tiko ga na vakamacala, kena ibalebale na French Foreign Legion, o koya via vaka ga qo, tiko ga na mataivalu levu ni Viti, qai tiko ratou na CRW. Qori, me vaka tiko vaka qori, mai, qori. Okay, tiko vaka tiko ga vaka qori. Ni British Army, qai tiko ratou na SAS. Qori, me vaka tiko vaka, io. Sa vica na yabaki nomu tiko mai Varanise qo? Oi, au yaco mai na 2008, noqu yaco mai Varanise. Ia. Mai na 2008 ki na 2018, au a lewena tu na French Foreign Legion, e. Ia. Loma ni 10 na yabaki, 10 na yabaki, io. Na Tiseba, na vula o Tiseba, na yabaki 2018, sa biubiu mai kina. Qo sa yabaki 12 tiko qo i Varanise mai. Kena karua, 12 na yabaki qo, io. I Pita, na cava na vuna o sa via biuta tale kina na French Foreign Legion? O, vinaka Mike, io. O yau a rua ga na digidigi sa lako mai noqu vakanananu. Kevaka meu tomana tale, noqu sa yaco mai noqu contract na ka 10 na yabaki. O ratou sa tarogi au, o ratou sa offer-taka tale vei au tolu tale na yabaki meu sign tale. Sa vica na offer vinaka lako mai vei au, kevaka meu via sign tale, mo ratou vakauti au dua tale na regiment. E sega ni tiko i Varanise, Tiko e dua na matanitu e qali tu vakaVaranise, voleka tiko i Brazil, o Guyane, French Guyana, Guyana. E a ratou a tukuna vei au. Io, o yau, e rua sara ga noqu option, e rua noqu digidigi. Ia kevaka mo vinakata mo tomana, au sa na tomana sara ga vakadua me yacova na retirement. Na retirement na vei, me iko cakava 19 na yabaki na service, loma ni mataivalu, 19 na yabaki. Se meu sa cegu sara ga na 10 na yabaki, meu sa lade mai tuba. Io, na vuna noqu vinakata meu cegu, qo kena vuna mai, baleta au vinakata meu sa tekivu na dua na bula vakamatavuvale. Qai, io, qai vei au na tiko na Legion, e sega ni rawa sara ga vei au ni tekivu dua na bula vakamatavuvale. Baleta ni kila ga na bula vakasotia, da sega ni tiko vakadua na noda regiment, da lako toka na tereni, oti mada ga da lako na mission. E sega ni levu na gauna iko na tiko kina i vale, levu ga na gauna o sa na deploy taki tu ga, o sa na lako tu ga. Ena kila vinaka o ira na mataivalu, e. O ya ko sa lako mai kina i tuba. I Pita, bau dua na mission o bau vakaitavi kina? Io, io, Mike. O koya, au yaco ga mai na 2008, au a cakava kece na noqu basic training. Qai vula o February na 2009, au sa lako noqu regiment. Noqu regiment e tiko tale ga na South kei Varanise, i Nîmes. Dua na tauni voleka tiko i Montpellier. O Montpellier, ni kemuni na rogoca tu a mai qito tu kina o Nemani Nadolo, Timoci Nagusa. Io. Ia, voleka sara tiko ga vei na tauni levu ya Montpellier, o Nîmes. Io, sa lako mai kina noqu regiment. Keitou na Second Foreign Infantry. Noqu regiment au na infantry. Au yaco ga mai na 2009 ya, vakalailai ga au sa tekivu lako na mission. Matai sara ga noqu mission au lako i Ivory Coast. Baleta levu na matanitu ra tu qo Aferika e qali tu vakaVaranise. Matai sara ga noqu mission lako Ivory Coast, na 2009, 2010 au lako i Djibouti, ka 2012 au lako i Gabon, 2013 au lako i Mali. 2014 au lako vei na Central Republic of Africa, e? Central Republic of Africa. 2014, qai 2015 au lesu tale Ivory Coast. Ia na vica na mission au cakava noqu a tu vei na mataivalu. A mataqali cakacaka cava dou lai cakava, a mataqali mission vakacava? Keitou ni gauna keitou, e duidui, e duidui na mission, io. Na kena bada, kena ulu, kena vakamalemale, kena example, na 2009 na matai noqu mission au lako. Yavavala tiko vakalevu na matanitu Ivory Coast. Qai keitou na neitou itavi, se neitou, na mission e soli vei keitou, me keitou lako i ka, me keitou lai taqomaki ira na kai Varanise, ira na kai Varanise ko ra cakacaka tiko i Ivory Coast. Kevaka me matani, yaco beka dua na coup i Ivory Coast, qai levu sara na mate a yaco, levu sara na veivakamatematei na ka vaya a yaco. Ia keitou a vakau i ka me keitou lai standby tu, kevaka mani dua na tale na ka a yaco vaya, me keitou evacuate-taki ira kece na kai Varanise, me ra lai vakalesu tale mai Varanise. Ia na 2009. Qai so tale na mission keitou lako sara na tereni, vaka na 2010, ko neitou lako i Djibouti, lako sara na tereni. But ni vica tale ga na mataivalu ra tiko i Djibouti, o ratou na mataivalu i Amerika, so na mataivalu mai Spain, o ratou na mataivalu mai Spain, o ratou base tale tiko ga i Djibouti. Ka keimami vaka me keimami join force, me keimami qai tereni vata, loma ni va na vula, va ki na lima na vula. Io, e duidui na mission e soli vei keimami na gauna keimami dau lako kina. Na mataqali tereni e dau caka ni vakarau caka na mission, e duatani mai vua na normal training ga se na taqa vakalailai cake so na kena kaukauwa? Keitou, gauna keitou dau tereni taki kina, e koya au mada ga dau vakataroga tu, keitou na Legion, vaka vei ira keda kece, ira kece na lewe ni tiko na mataivalu, me tautauvata tale ga vei ira na mataivalu tale eso. Da dau tiko ni batabata, me da vakau vei na matanitu e warai kina ni batabata, kila, warai kina snow, e. Keimami dau tereni sara ga na gauna ni batabata na winter. Keimami dau tereni sara ga na gauna ni winter. Tereni ga vakalevu na gauna ni winter, gauna ni batabata, keimami dau deploy taki na vanua katakata vaka Aferika. Ko na ka ya e sega ni dau taura tiko, io. Ia vei au ni ko kau vakasamataka tiko me tereni taki tiko na vakasama, e. Tereni taki tiko na vakasama, me da rawa ni lako curuma kece na ka kece na qai lako curuma i muri, sa da kila, sa da tu vakarau, e. Me da na valuta se me da na takosova, e. Oti sa na mentality. Io, vei toso vakalailai cake na intensity ni tereni, gauna keimami dau tereni taki kina. So na gauna kemudou sega ni moce, so na gauna kemudou mate tu bogi taucoko. So na ka vaya, e sega ni kana vinaka, sega ni veisau nomu isulu me loma ni rua tolu na siga, e lako tu na tereni. So na ka vaya, io. Me vakavakarautaki keimami tu ga na bata na misa. Au vakasarava tiko na mai interview tiko dua na gauna, au a vakaraitaka tiko dua na isala vulavula. O, io. Au sa sega ni taura tiko na cava na yaca ni sala ya. O, na Képi Blanc. Io. Na cava e qai soli vakacava vei iko na isala ya mo dara? Na gauna sara ya sa gauna sa o. O, vinaka, vinaka vakalevu na taro mai na taro qori Maki. Io, na isala vulavula ya qai soli sara ga vei ira sa ra pasitaka na matai ni vula ni tereni, na basic training. Na gauna sa soli kina vei iko na isala ya, ya iko sa qai vakatokai mo French Foreign Legion se mo Legionnaire. Mo sa qai vakatokai sara ga mo Legionnaire na gauna sa soli kina vei iko na isala mo dara. Ke o se bera ni o cakava na matai ni vula ni tereni mo sega ni vakaotia, o na sega ni soli vei iko na isala ya. Io, na isala ya na soli vei iko na gauna ni matai ni vula, na otioti ni na matai ni vula ni tereni, na gauna me iko sa cakava oti kina, na gauna o lako mai kina, o 90 na kilomita na maji, loma ga ni rua na siga. Ia, maji ya mai ko maji vata tiko e 30 na kilo na nomu bag. 30 na kilo nomu bag, vata kei na nomu yaragi vei toro tiko 4 na kilo. Qai lako vata tale so na ka e mo dara tiko e. E vevea, vaka vei au na vevea tiko beka na 44 na kilo e. Na kena bibi taucoko e. Mo qai majitaka loma ni rua na siga. Io. Ke rua na siga qo, Pita, o cegu, o gunu wai se o sa lako tu ga me yacova dua ni oti na kilomita? Warai, ia, soli vei iko na cegu 5 na miniti, gauna mo oti ga o maji, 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 oti ga soli vei iko na taimi o cegu kina 5 na miniti, gunu wai. Biuta sobu mada ga nomu bag, oti ga 5 na miniti, 10 na miniti, toso tale na maji. Dreke tale, lako tale. Lako sara tu ga vaya, io. Io, mada ga, mai kila ko tu mai, kila ga, e. Ko ga tu tiko, duru tu, a tu tiko vei iko sa, ka kece ga sa ka ni vakasama, e. Io, mada ga lako tu mai, au sega ni vakavakarau vinaka tu mai na tuvaki ni yago, io. Ka kece sa ka ga ni vakasama, e. Mentally fit, e. Ko koya via jointaka na mataivalu qo me sa mentally fit ga. Ke o dau tu tiko, e, na ka kece, e, 20% physically, qai 80% mentally. Vinaka Pita, daru sa na vakarau vakacavara tiko na veitalanoa nikua, kerea me daru kua sara ni vakamatailalai, vakararamataka ga na vei ira na gone era na sarasara tiko mai qo, ke dua e sa via mai lewena na mataivalu ni French Foreign Legions. Matai sara ga ni ka me cakava, me yacova ni sa lai curu sara. O, vinaka vakalevu Maki, io. Io, vei kemuni ga na wekaqu ni vakarorogo tiko mai na siga vinaka nikua, kevaka mo ni sa lomamuni, kevaka ni via apply mai vei na mataivalu oqo. Noqu rai e sega ni dua na ka e dredre, ka kece da na rawata. Sa mai rawa, sa mai rawata, sa mai rawata o ratou na taciqu, keda kece era ni rawata. Io, na ka ga me ko cakava, mo vakavakarau vinaka mai na tuvaki ni yago, mo cici vakalevu, ke ka ni o rawa ni o bu lave toka, lave toka vakalailai me bu kaukaua toka na tabamu. Karua ni ka, me da qarauna na noda bula, e, na ka da kania, ka da gunuva. Na, ratou i ke, ratou sa strict sara ga na test, na physically, vata kei na health, na physical test, vata kei na test taki ni noda tuvaki ni bula na yagoda, e. Ka me da qarauna. Io, kevaka ni via cakava, ya sara ga na ka matai ni ka mo ni cakava, na tereni, tereni vakaukauwa. Gauna ni sa na via kila kina ni sa na via tu vakarau mo ni na qai mai, cakava nomuni visa. Noqu rai mai ka, kevaka via rawarawa cake sara, kevaka me ra cakava ga, keirau tukuna tiko na baleta ni rau video mai muri, mai liu. Kevaka me dua via qai mai, cakava ga na tourist visa, me se visitor visa, ena rawarawa cake sara. Vaka me lako ga mai vakagade, yaco ga mai Varanise, qai mai join. Ya na rawarawa cake sara. Baleta kevaka mo lako tale, io, baleta kevaka mo lako tale na embassy, mo vakamacalataka tale qo, na ratou na kila na vakadredretaka. Kevaka ga e dua me cakava ga vaka normal visitor visa ga, soli ga vei iko tolu na vula, na rawarawa cake sara. Tolu na vula e time levu. Cakava ga nomu visitor visa, lako mai Varanise, sa yaco ga mai Varanise, qai contact mai Viti Rabois, io. Contact mai, sa tu qo ira na kai Viti Varanise. Qai tu tale tu ga ira na recruitment center vei Varanise taucoko. Keimami sa tu, na gone ni Viti, I Varanise keimami sa tu veivanua i Varanise taucoko, e. E sega ni dua na leqa. Na gauna ga e kacivi kina i Varanise, i ka kece gauna qo sa kua ni ga na internet. Na ga na internet, raica dua na recruitment center, sa qai sara ga kina, sa lai curu kina. E rawarawa sara kevaka me caka ga vaya mai. Caka ga na visitor visa, ra qai mai. Sa tiko i Varanise. Sara ga na qo taucoko, io. Taucoko na ka taucoko ni sa tiko i Varanise, e? Io, na ka kece eratou na qai mai tekivu i Varanise. Io, me ta ko vei o koya na gone na via qai mai, me butuki Varanise rawa ga. Ka dau tukuna tiko au, e. Butuki Varanise rawa ga, ya sa wananavu sara ga, sa tura i Varanise, sa qai mai curu. Dua na opportunity levu ya. E levu era vakarorogo tiko mai qo, Pita, era vinakata me ra rogoci kemuni ni o ni vosa vakaVaranise. Sa balavu, io, io. Ni sa balavu na gauna ni tu mai Varanise, se ni gole sara, se lailai. Ia qo sa via tini vakacaca na yabaki nomuni tiko mai keri. Au ni sa na bau buta vinaka toka na vosa vakaVaranise. Au na tarogi kemuni ga so na taro vaviti, au qai kerei mo ni sauma ga mai ena vosa vakaVaranise. Pita, vakaraitaka mada vei keimami na vosa vakaVaranise, o na vakasarasara tiko qo. I vei sara mada na vanua i Viti o ni cavutu mai kina? Merci Mike. Moi, je viens des îles de Salomon et ma mère, il vient de Rewa, dans un village qui est situé à côté d'une ville à Fidji qui s'appelle Nausori. Voilà. Vinaka, karua ni taro vei taroga vei kemuni ena vosa vaviti, era so na gone yalewa era sarasara tiko mai qo na vakaribalabala qo, era taroga tiko, o Pita beka e sa vakawati se sega, ni sauma mada vakaVaranise. Non, non, moi, je suis pas marié encore, je suis toujours célibataire et je cherche toujours la femme de ma vie. Vinaka, e Pita, na balavu ni gauna o a biubiu kina i Viti, 2008, me yacova tiko mai na gauna qo, o ni sa bau lesu tale mada mai noda, se o ni tiko ga mai Varanise? Ni sauma mada mai vakaVaranise. Moi, quand je suis venu en 2008, bah, j'ai retourné plusieurs fois aux Fidji. Et la dernière fois quand je suis parti au pays, c'était en 2018, mois de septembre. Et jusqu'à aujourd'hui, j'ai pas retourné chez moi aux Fidji. Vinaka vakalevu sara Pita, totoka vakaoti na nodaru veitalanoa nikua, kila ni sa na nodaru veitalanoa nikua. Se bera ga ni daru veivakamotitaki, dua tale na ka o ni vinakata mo ni vakaraitaka me baleta na French Foreign Legion vei ira na noda era sarasara tiko mai qo. O, vinaka Mike. Io, au kila ni na levu sara na vakatataro tiko, na vakatataro, baleta sara na rogoca na itukutuku oqo. Noqu ivakasala ga, kila meda saga, kevaka ni sa via saga, ni saga. Dua na ka qo vei keda mai noda, ni dua e saga dua na ka, e levu ra vosa, e kila ra saqata, vakabibi sara tiko ga na loma ni matavuvale. Io, noqu tatau tiko, ni saga mai. Qo dua na opportunity levu vei keda, e na opportunity sega ni lako mai vakarua, e vakadua ga. Ni se tuvaki vinaka tu na tuvaki ni yago se na bula. Da saga mai na mataqali ka vaqo. Baleta keda da tu ga sa da tu na tu ga i Viti me kila sa tu na cakacaka Viti warai. Levu tale opportunity tu na veiyasai vuravura oqo. Da saga yani, da na rawata. Sa ra cakava mai o ira na noda qase, keda rawata ga, keda na muri tiko mai qo. Sega na ka e dredre ena dela ni vuravura oqo, e. Qo ga ya noqu vakasala tiko, noqu tatau tiko vei ira na sarava tiko mai ni daru veitalanoa nikua Mike. Vinaka sara vakalevu Pita, ena vuku ga ni valeniwalesi na Viti FM, era program qo na Vakarimalamala. Au via taura na gauna qo Pita meu vakavinavinakataki iko. Balavu tiko na nomu yadrava tiko mai na bogi, kila ni sa oti tiko na mataka lailai, sa voleka tale beka na 3 qo, na mataka lailai mai. O vosota tiko na bogi levu qori, mai yasana qori, me daru veitalanoa rawa, me rawa ni rogoca o Viti, me ra vakararamataki ena vuku ni kere curu ena mataivalu rogo mai Varanise, na French Foreign Legion. Vinaka vakalevu sara na nomu gauna Pita, kalougata, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.